זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר דא דף לט עמוד ב' אונטן, זענען נישט מסכם רמ ש מריחים בן ישראל דוד, זאגט די הייליגע משנה השוחט לשם הרים לשם גבעות לשם ים לשם נהרות לשם מדברות, איינער וואס שעכט לשם עבודה זרה, וואסערע עבודה זרה? די בערג, די mountain peaks, די ימים, אדער ס'איז די oceans, די rivers, די מדבריות, די הלכה איז שחיטתו פסולה, מען טאר עס נישט עסן. אה, איז ער משנה דאס שוין זען. שניים, דאס הלכה number one איז אז ס'איז פסול, דאס מיינט אז מען טאר עס נישט עסן. יעצט שניים אוחזין בסכין, און וואס מיינט אז ס'איז פסול? מען דארף עס פארקויפן פאר א גוי. שניים אוחזין בסכין, צוויי אירע האלטן אן א מעסער צוזאמען. איינער פון די זייט פון די מעסער, איינער פון די הענטל, זיי שעכטן ושוחט אחד לשם אחד מכל אלו ואחד לשם דבר כשר, ס'איז דא צוויי אירע וואס שעכטן, איינער מיט א מחשבת עבודה זרה און די אנדערע מיט א מחשבת כשרות, כאילו ער טראכט נישט גארנישט, די הלכה איז שחיטתו פסולה ווייל א איד האט דא געטון א מעשה פון שחיטה לשם עבודה זרה, גמרא, פסולה אין זבחי מתים לא. מען זעהט דא אז ס'שטייט אז איינער וואס שעכט לשם עבודה זרה, וועלכע עבודה זרה? די הרים, די הרים, די ימים, די נהרות, וואס איז די הלכה? אז ס'איז פסול, וואס מיינט ס'איז פסול? פסול מיינט דו טארסט נישט עסן, אבער דו קענסט מותר בהנאה, דו קענסט פארקויפן פאר גוי, דו קענסט פארקויפן די פעלד, דו קענסט פארקויפן כל מיני זאכן, דאס מיינט אז ס'איז נאר פסול אבער ס'איז נישט זבחי מתים. ורמינהי, השוחט לשם הרים לשם גבעות לשם נהרות לשם מדברות, דאס איז אלץ וואס איז געשטאנען אין די משנה, אדער לשם חמה לבנה, לשם כוכבים ומזלות, לשם מיכאל השר הגדול, ער שעכט פאר א גרויסע מלאך, אדער לשם שלשול קטן, אדער לשם א קליינע ווארעם אין די ים, הרי אלו זבחי מתים, איז דעמאלטס די הלכה איז אז ס'איז אסור בהנאה, זבחי מתים מיינט אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז עבודה זרה און ס'איז אסור בהנאה, איז לכאורה איז דאך דא דא א סתירה, ווען איינער שעכט לשם הרים, די בערג, די ימים, איז דאס נישט לשם עבודה זרה, by the way לשם די גרעסטע מלאך, מלאך מיכאל, אדער לשם די קלענסטע ווארעם, וואס די הלכה, אויב דו שעכטסט לשם any אנדערע זאך, לשם אלס א אלס א אלס א worship צו any זאך אין די וועלט, צו ס'איז די גרעסטע רוחניות'דיגע being, צו די קלענסטע גשמיות'דיגע being, anything in between איז די הלכה איז אז ס'איז זבחי מתים, ס'איז אסור בהנאה. און אונזער משנה שטייט אז ס'איז פסול. זאגט די גמרא אמר אביי לא קשיא, הא דאמר להר, הא דאמר לגדא דהר. זייער simple, אויב דו זאגסט אז דו שעכטסט לשם א בארג, אדער לשם די ים, אדער לשם די מדבר, איז דעמאלטס איז עס נאר פסול, ס'איז נישט אסור בהנאה, פארוואס? ווייל דו קענסט נישט נעמען א חלק פון nature און מאכן דערפון אן עבודה זרה, ווייל די ים באלאנגט נישט פאר דיך, ווי נאר אזוי, די קאפ, די קאפ קענסטו קענסטו dedicate ן פאר עבודה זרה, אויב דו dedicate סט די קאפ פאר עבודה זרה, ווערט עס אן עבודה זרה, יעצט אויב דו שעכטסט עפעס לשם דאס, איז יעצט האסטו געשאכטן לשם עבודה זרה, אבער די Atlantic Ocean באלאנגט נישט פאר דיך. דו ביקסט דיך צו די זון, again איך רעד נישט צו דו ביקסט דיך צו די זון, איך רעד צו די צו די צו דו זאגסט אז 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 דו שעכסט לשם די זון, יא יא, אדער again אויב דו ביקסט דיך צו די זון האסטו געטון אפשר א מעשה עבודה זרה, אבער די זון איז נישט געווארן קיין עבודה זרה וועגן דעם. יא. וואס איז wrong? דאס די אייבערשטער האט דאך באשאפן די אלע זאכן. so, ס'איז טאקע נישט wrong. אבער דו מעגסט דיך נישט בוקן צו דעם. אבער ס'איז אלעס איז א part פון די אייבערשטער. ניין, ס'איז נישט קיין part פון די אייבערשטער. ס'איז א part פון די בריאה. exactly, ס'איז א part פון די בריאה. ווען איינער וואס בוקט זיך צו א זאך וואס איז א נברא, נישט קיין בורא, איז דאס מיינט עבודה זרה. יא, מ'טאר זיך נישט בוקן צו any part פון nature. מ'טאר זיך נישט בוקן אפילו צו צו צו. ס'איז א הייליגע זאך, איך מיין נישטא אזא זאך, חוץ עפעס וואס represent די אייבערשטער ממש אזוי ווי די בית המקדש, מ'מעג זיך בוקן צו די בית המקדש, השתחוו להר קדשי, יא, מ'מעג זיך בוקן צו די בית המקדש, דו מעגסט זיין לאמיר זאגן אין ירושלים, און דו קענסט דיך בוקן פישוט ידיים ורגליים קעגן די מקום המקדש, right? ווייל דו בוקסט דיך בעצם צום אייבערשטן, דו בוקסט דיך צו, אבער אבער מ'מעג זיך נישט בוקן צו גארנישט, מ'מעג נישט גארנישט דינען, איז אזוי, אויב איינער האט געזאגט אז ער שעכט לשם די Atlantic Ocean, איז דעמאלטס איז עס פסול, ס'איז נישט אסור בהנאה ווייל Atlantic Ocean איז נישט קיין עבודה זרה. אויב ער זאגט אז ער שעכט לשם די, לאמיר זאגן די מלאך פון די, די מזל, די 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 spirit פון די Atlantic Ocean, איז דעמאלטס האט ער האט ער האט ער דאס איז א proper עבודה זרה, ווייל דאס איז נישט קיין קיין שטיק nature, דאס איז א מלאך, דאס איז א spirit, ס'איז א שר של ים, לאמיר זאגן איינער איינער בוקט זיך צו די שר של ים, די שר פון די מדבר, דאס איז דאס איז pure עבודה זרה, איז דאס די חילוק. זאג מיר די אונזער משנה איז הא דאמר להר, הא דאמר לגדא דהר, די מזל פון די הר, די ברייתא וואס זאגט אז ס'איז זבחי מתים איז אסור בהנאה, דאס איז לגדא דהר, דייקא נמי דקתני דומיא דמיכאל שר הגדול שמע מינה. און דו זעסט א דוגמא פון די זאך וואס ווערט גע mention ט אין די ברייתא וואס שטייט דארט זבחי מתים איז, ער זאגט פאר די בערג, פאר די טאלן, פאר די ים, פאר די נהרות, און פאר מיכאל שר הגדול. מיכאל שר הגדול איז פאר מלאך מיכאל. איז זאגט די זאגט די זאגט די גמרא, אין אין די מהלך אזוי ווי ער בוקט זיך צו מיכאל שר הגדול, בוקט ער זיך צו אנדערע מלאכים, די מלאך פון די ים, די מלאך פון די נהר, די מלאך פון די בארג, אויב ער טוט אזא ענין דעמאלטס איז זבחי מתים, אבער אויב בוקט ער זיך פאר די בארג אליין, וואס די בארג איז נישט קיין עבודה זרה, ווייל דו דו האסט נישט די capacity צו מאכן די בארג עבודה זרה ווייל ער באלאנגט נישט פאר דיך, איז א piece of nature און דו קענסט נישט, וואס? אין הכי נמי, וועגן דעם איז מען חייב אויף דעם. זבחי מתים, וועגן דעם אין די ברייתא שלשול קטן שבים, איז דעמאלטס איז זבחי מתים. פיין. אמר רב הונא, היתה בהמת חברו רבוצה לפני עבודת כוכבים. סאו דא גיימיר אריין אין אזא סוגיא, און האפענטליך מ'וועט עס ארויסמאכן בשלום. איז אזוי, אמר רב הונא, היתה בהמת חברו רבוצה לפני עבודת כוכבים. so, דא איז דא אזוי, איז דא א כלל, אין אדם עושה דבר שאינו שלו. דאס מיינט אז דו קענסט נישט אסר'ן יענעמ'ס זאך. so, אונז האבן יעצט געשמועסט אז אויב איינער בוקט זיך צו די קאפ, איז דעמאלטס איז דער קאפ, ערשטנס דער קאפ איז אסור בהנאה, יא, דער קאפ איז אן עבודה זרה. יא. אה, so דאס איז נאר אויב דער קאפ איז מיינס. אבער אויב איך גיי צו צו דיין קאר לאמיר זאגן, איך בוק זיך צו די קאר, איך זאג אלו אתה, איז דעמאלטס קען מען נישט יעצט pound ן דיין קאר און ווארפן אין די junkyard, פארוואס? ווייל אין אדם עושה דבר שאינו שלו, דו קענסט נישט אסר'ן יענעמ'ס א זאך, ווען דו בוקסט דיך צו דיין אייגענע קאר, איז דעמאלטס אסור בהנאה, אסור בהנאה מיינט קענסט פארקויפן א גוי, קענסט גארנישט דאס פארברענען. so, די הלכה איז אז אין אדם, so key number one איז אין אדם עושה דבר שאינו שלו. פיין, דאס איז הלכה number one. הלכה number two, עס קומט רב הונא זאגן אויף דעם א caveat, אז דאס איז נאר אויב ער טוט נישט גארנישט קיין מעשה, אבער אויב טוט ער א מעשה, למשל, בהמת חברו איז רבוצה לפני עבודת כוכבים. so, איך זע דיין בהמה לעבן א טעמפל, א גוי'אישע עבודה זרה טעמפל. נו, כיון ששחט בה סימן אחד, איז איך האב גענומען דיין בהמה, איך האב עס גע'שחט'ן לשם עבודה זרה. אסרה. די הלכה איז אז ס'ווערט יא אסור בהנאה. זאג מיר וואס איז פשט אין דעם? סבר לה כי הא דאמר עולא אמר רבי יוחנן אז אף על פי שאמרו המשתחוה לבהמת חברו לא אסרה, אפילו די הלכה איז אז איינער וואס בוקט זיך צו יענעמ'ס בהמה האט נישט גע'אסר'ט יענעמ'ס בהמה, פארוואס? ווייל אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אבער עשה בה מעשה אסרה, אבער אויב האט ער געטון אין דעם א מעשה איז דעמאלטס דעמאלטס איז עפעס אנדערש, דעמאלטס אסר'ט ער עס. פיין. so, אויב איך נעם דיין בהמה און איך שעכט עס לשם עבודה זרה, איך האב געמאכט אין דעם א מעשה, איז דעמאלטס די הלכה איז אז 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 איך האב עס גע'אסר'ט. so די כלל אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, איז דא א caveat צו דעם. דאס איז ווילאנג לא עשה מעשה. אבער אויב עשה מעשה, איז אדם עושה דבר שאינו שלו, און דעמאלטס ווערט יענעמ'ס בהמה אסור בהנאה. זאגט די גמרא, איתיביה רב נחמן לרב הונא. so דאס איז רב הונא'ס הלכה. so יעצט לאמיר זעהן צו אונז קען מען מאכן sense דערפון, צו ס'שטימט מיט אנדערע ברייתות און אנדערע הלכות. השוחט חטאת בשבת בחוץ, לעבודת כוכבים. so דא האט איינער גענומען א קרבן חטאת, יא, ס'איז דא דא א בהמה וואס איז א קרבן חטאת, און די בהמה האט ער גע'שחט'ן אויף שבת חוץ לעזרה. so וויפיל כריתות האט ער דא עובר געווען? ס'איז דא א כרת פון שעכטן א בהמה אויף שבת, ס'איז איינע פון די ל"ט מלאכות. ס'איז דא א כרת, יא, א חטאת איז נישט קיין מאן דאמר צו איז זיין אייגענע אדער נישט, ווייל א חטאת האט anyway נישט קיין דין ווי דיין אייגענע געלט, א חטאת איז לשם. גזל איז נישט קיין כרת אבער. so וויפיל כריתות איז דא דא? ס'איז דא דריי. השוחט בשבת איז א אב מלאכה איז חייב חטאת. שחיטה חוץ איז חייב חטאת. און איינער וואס שעכט לעבודה זרה איז אויך חייב חטאת. איז איינער מיט די איין מעשה שחיטה וואס ער האט דא געשחט'ן א בהמה, again וועלכע בהמה? א חטאת, בחוץ, לשם עבודה זרה, און אלעס בשוגג פארשטייט זיך, און די הלכה איז אז חייב חטאת, חייב שלש חטאות. okay. ער ברענגט דריי בהמות אדער יא, דריי עקסטערע, ער דארף ברענגען דריי עקסטערע חטאות. זאגט די גמרא אי אמרת כיון ששחט בה סימן אחד, אסרה, ששחיטה חוץ לא ליחייב. זאגט די גמרא א געוואלדיגע כאפ. אויב די הלכה איז אז איינער וואס אז איינער וואס שעכט, איינער וואס טוט א מעשה אין א בהמה לשם עבודה זרה, מאכט ער עס אסור בהנאה. meaning פארוואס? ווייל אונז האבן פריער געזען אז די רגע וואס דו מאכסט אין דעם א סימן אחד, כיוון ששחט בה סימן אחד, אסרה. פארוואס? ווייל ער האט געמאכט א מעשה. די רגע וואס דו טוסט א מעשה, ווערט די בהמה hijacked לשם עבודה זרה. איז יעצט, לאמיר דא אריינגיין אין, לאמיר דא אריינזומען. ער האט דא גע'שחט'ן א בהמה לשם עבודה זרה. און אויך לשם, meaning אויך לשם עבודה זרה איז אויך אויף שבת, און ס'איז אויך שחיטה חוץ. איז זאגט די גמרא אזוי, די רגע וואס דו האסט גע'שחט'ן די בהמה לשם עבודה זרה און דו האסט שוין גע'שחט'ן איין סימן, איז די בהמה שוין געווארן עבודה זרה, ס'איז שוין געווארן אסור בהנאה. די רגע ס'איז געווארן אסור בהנאה, ביסטו יעצט שוין off the hook, לאמיר זאגן מצד שחיטה חוץ, ווייל ס'איז שוין נישט קיין קדשים. וואס איז די כלל ביי שחיטה חוץ? די כלל ביי שחיטה חוץ איז, דו דארפסט שעכטן א בהמה וואס איז ראוי אז ס'וואלט געקענט גיין אויף די מזבח, לאמיר זאגן אויב דו נעמסט א chicken און דו שעכטסט עס לשם, נישט קיין חילוק, לשם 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 שמים, ביסטו פטור. פארוואס? ווייל ס'איז אין במינו, נישט דא אין דעם, נישט דא קיין קרבן. אויב דו נעמסט א בהמה וואס איז אסור בהנאה, יא, און דו, לאמיר זאגן א שור הנסקל, וואס איז אסור בהנאה, און דו שעכטסט אים לשם עולה בחוץ, ביסטו פטור, ווייל ער, ער, מען קען אים נישט ברענגען בחוץ. איז זאגט די גמרא, די רגע וואס דו האסט דא געשאכטן איין סימן איז די בהמה געווארן עבודה זרה, אזוי ווי ס'איז געשטאנען פריער, כיוון ששחט בה סימן אחד, איז אסור, איז געווארן אסור בהנאה. די רגע דו האסט געשאכטן די ערשטע סימן איז געווארן אסור בהנאה, און שחיטה חוץ ווערסטו נאר חייב בגמר שחיטה, איז אויב אזוי, ביי די time דו ביסט אנגעקומען צו גמר שחיטה, איז ער שוין נישט eligible פאר זיין א קרבן חטאת, און ממילא ביסטו נישט חייב. זאגט די גמרא, איז אי אמרת כיוון ששחט בה סימן אחד אסרה, אשחיטה חוץ לא דחייב, מחתך בעפר הוא. שבת איז נאך א שמועס, צו איינער וואס שעכט א בהמה וואס אסור בהנאה צו איז חייב שבת? כ'מיין יא. פיין, ער האט געשאכטן ביידע סימנים. ער האט געשאכטן ביידע סימנים. א רגע, די שאלה איז, ער האט געשאכטן, וואס? יא יא, שבת דארף ער שעכטן ביידע סימנים. די איינציגסטע שאלה דא איז, אז ער דארף שעכטן ביידע סימנים, לאמיר מאכן א חשבון, די בהמה גייט דאך זיין אסור בהנאה, אויב די בהמה איז אסור בהנאה, איז ער דאך נאר א מקלקל, איז דעמאלטס קען זיין ער טאקע זיין פטור שבת. ביסט גערעכט, שבת גייט ער מסתם זיין פטור אויך. Exactly, אבער דאס איז נאר צו מען מעג עס עסן. אבער אויב ס'איז אסור בהנאה, אה, דעמאלטס איז אויב א גוי קומט עס עסן אן מיך בעטן רשות, האט ער עפעס עובר געווען? מסתם נישט. אה. So, כ'האב עס מתקן געווען, ביסט נאכאלץ א מתקן, ווייל בן נח מעג מען עסן. אפילו איך מעג עס אים נישט פארקויפן, אבער ער מעג, לכאורה איז עס כשר פאר בן נח. גערעכט. זאגט די גמרא, again, לאמיר צוריק גיין צו אונזער שאלה. די שאלה איז, אז אויב ס'איז אמת די יסוד פון רב הונא, אז כיון ששחט בה סימן אחד אסרה, איז אויב אזוי, דו האסט גענומען דא א קרבן חטאת, איז אויב די, אויב, אויב לאמיר זאגן, לאמיר גיין אזוי, אויב רב הונא איז נישט גערעכט, און, און, און נאר, און, און, און עבודה זרה only kicks in נאך ביידע סימנים, איז דעמאלטס איז אלע דריי חיובים קוקן אריין at the same point. If all three kick in at the same point, דעמאלטס ביסטו חייב שילוש חטאות. אבער אויב עבודה זרה איז די רגע וואס דו האסט געטון א מעשה ביסטו חייב עבודה זרה, איז סימן אחד, איז עבודה זרה קומט ערשט, אבער עבודה זרה קומט ערשט, it knocks out די קדשים ווייל דעמאלטס איז דאס עפר בעלמא. אמר רב פפא, הכא בחטאת העוף עסקינן, דכולהו בהדי הדדי קאתי. מען האט דאך גערעדט פון א חטאת. אה, דו ווייסט וועלכע חטאת מען רעדט פון, א חטאת העוף. א חטאת העוף איז נאר דא איין סימן. און ממילא אויב ס'איז נאר דא איין סימן, איז דעמאלטס איז טאקע אלע דריי זאכן געשען at the same time. ביי א חטאת העוף איז דעמאלטס ס'איז נאר דא איין סימן, האסטו געמאכט א מעשה, און דו האסט געמאכט א שחיטה חוץ at the same time. און א און א און א האסט אלעס געמאכט at the same time. און ממילא איז געוואלדיג. נו, דכולהו בהדי הדדי קאתי. זאגט די גמרא אזוי, מכדי רבינא כמאן דאמרי לשמעתיה כעולא. איז אויב אזוי, געוואלדיג. זאגט די גמרא ועולא, ועולא מעשה כל דהו קאמר. וואס? נו. ניין, נישט. קוק אריין, די הלכה איז נישט אזוי. די הלכה איז אז מליקה בחוץ איז מען פטור. ס'איז נאר שחיטה, נאר שחיטה בחוץ אויף א פייגל איז חייב. על כל פנים זאגט די גמרא אז מכדי רבינא כמאן דאמרי לשמעתיה כעולא. ועולא מעשה כל דהו קאמר. איר האט נישט דא קיין גאנצע סימן. איז די רגע ווען דו האסט אנגעהויבן שעכטן די סימן, לאמיר נישט רעדן פון די גמר סימן. א חטאת העוף. די רגע דו האסט אריינגעשניטן א משהו אין די סימן האסטו שוין געטון א מעשה. די רגע דו האסט געטון א מעשה איז די עוף געווארן עבודה זרה. again דו האסט געטון די מעשה לשם עבודה זרה, און די רגע דו האסט געטון א מעשה לשם עבודה זרה האסטו עס גע'אסר'ט בהנאה. איז אויב אזוי, לאמיר גיין דא מיט די milliseconds. אונז deal מיר פון איין סימן. צו מאכן שחיטה אויף א סימן נעמט פינף seconds לאמיר זאגן. עס נעמט סאך ווייניגער. אבער לאמיר זאגן עס נעמט פינף seconds. Second number one, דארט ווי דו האסט אנגעהויבן אריינגיין, דאס איז געווען, דו האסט געטון מיט אלע דריי, דו האסט גענומען א חטאת העוף און דו האסט גע'שחט'ן איין סימן בחוץ אויף שבת, לשם עבודה זרה. איז היות דו האסט א כוונה לשם עבודה זרה, און אדם עושה דבר שאינו שלו במעשה כל דהו, איז די רגע דו האסט אנגעהויבן אריינשניידן איז די עוף געווארן עבודה זרה אסור בהנאה. געענדיגט. איז אויב אזוי שחיטה, ווען ווערט עס א שחיטה חוץ ביי די גמר פון די שחיטה פון איין סימן, איז אויב אזוי האסטו גארנישט געהאלפן פון גיין פון צוויי סימנים צו איין סימן, ביז ווייטער at square one אז די רגע דו האסט געטון עפעס א מעשה האסטו שוין גע'אסר'ט בהנאה און די רעסט איז מחתך בעלמא, און אויב אזוי ביסטו נישט חייב לשם שחיטה חוץ. יא, מעכט רבי נקמן אמר לשמעתא קהילה, אילו כמעשה כל דקאמר, אלו, ניין. באומר בגמר זביחי עובדא. פשט איז אזוי, דער מענטש, מ'קען צוריק גיין צו א בהמה, מ'קען טון וואס דו ווילסט. און דער מענטש האט געזאגט אזוי, איך בין דא שבת קודש, איך האב גענומען א קרבן חטאת און איך גיי שעכטן לשם עבודה זרה. אבער איך מיין נישט יעצט צו שעכטן לשם עבודה זרה. איך מיין אז ווען איך גיי דא האבן א כשר'ע שחיטה, דעמאלטס ווען ס'ווערט א כשר'ע שחיטה, דעמאלטס די פעולה פון די גמר שחיטה, דאס dedicate איך, דאס dedicate איך פאר עבודה זרה. Up to that point נישט. און ממילא, everything kicks in at the same time. זאג מיר יוחאי מאיר איריה חטאת, לשמיני זבח. איז אויב אזוי, פארוואס רעדסטו פון א חטאת? וואס דו קענט רעדן פון א זבח, אפילו פון א שלמים אויך. וואס? ניין, אונז רעדן מיר שוין נישט פון א פייגל. פשט איז אזוי. יא, איז פשט אזוי. זאגט די גמרא אז פשט איז אזוי, בשלמא אויב דו רעדסט פון א חטאת, איז א חטאת איז דא א סימן אחד, יא א חטאת איז unique, אז א חטאת איז אויף די איינציגסטע וואס דארף א א חטאת העוף דארף א סימן אחד, א עולה, א עולת העוף אדער any אנדערע עולה איז צוויי. איז בשלמא אויב מ'איז אויב איז דא דא א ווארט אין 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 תחילת שחיטה, איז אין תחילת שחיטה פארשטיי איך פארוואס איין סימן פארוואס מען דארף רעדן פון א חטאת, meaning פארוואס האסטו עס געלימיט צו א חטאת? אויב אויב דו רעדסט אז ער זאגט בגמר שחיטה עובדא, איז קענסטו רעדן פון א עולה קענסטו רעדן פון anything, ווייל דעמאלטס איז איז די setup די זעלבע. אבער בשלמא אויב ס'איז ביי חטאת וואס דארט איז דא א סימן אחד, און דארט איז איז און דארט זאג איך אז אז אלע דריי איז at the same time איז פיין. אבער אויב זאגסטו אז מ'רעדט פון א עולה, וואלסטו געקענט רעדן, אויב דו זאגסט בגמר שחיטה היא עובדא, וואלט געקענט רעדן פון עולה אויך. אלא מזוטרא משמיה דרבא אמר, אלא אמר מזוטרא משמיה דרב פפא, הכא במאי עסקינן כשהיה חצי קנה פגום. והוסיף עליו כל שהוא וגמרו, דכולהו בהדי הדדי קאתי. פיין. זאגט ער אז מ'רעדט טאקע פון א חטאת העוף, און עס איז נאר דא איין סימן, און איך זאג נישט בגמר שחיטה היא עובדא, און וואס יא, איז אזוי, ער, ער, אונז האבן שוין געזען אסאך מאל אויב די קנה איז פגום, איז דארף מען, איז עס נישט טרייפה. און ס'איז דא א היכי תמצא ווי איינער קען שעכטן א משהו, איז א כשר'ע שחיטה. וויאזוי? אויב די קנה איז פגום, לאמיר זאגן forty five percent, און דו האסט געשאכטן, האסט געמאכט א פיצי מעשה, האסט געמאכט צען percent, איז דעמאלטס האסטו געמאכט א רוב שחיטה, מיט א קליינע צען percent האסטו געמאכט א רוב שחיטה, און מיט דעם איז איז עס א כשר'ע שחיטה. איז גמרא פערפעקט. איך האב געמאכט א מעשה כל דהו, און דאס איז בחצי קנה פגום. ער מאכט א מעשה כל דהו, און מיט דעם האט ער געמאכט א כשר'ע שחיטה, און וועגן דעם איז ער חייב שחיטה חוץ, איז חייב שבת, און עבודה זרה, און אלץ kicks in at the same time. איז א beautiful case, מען רעדט פון א חטאת, און אלע pieces זענען געפאלן אין פלאץ. Again, וואס איז די נושא דא? ס'האט בעצם נישט מיט אונזער סוגיא, דאס איז א segue צו אונזער סוגיא. אבער, די נושא דא איז אז איינער האט גענומען א חטאת העוף, און ער, וואס האט געהאט א חצי קנה פגום, און ער האט געמאכט א מעשה כל דהו, און מיט דעם מעשה כל דהו איז טאקע געווארן אסור בהנאה, אבער מען האט נישט געדארפט מער פון דעם מעשה כל דהו צו מאכן א שחיטה אויף שבת, א שחיטה בחוץ און א שחיטה לשם עבודה זרה, און nothing kicked in before the other, ווייל ס'איז נאר געווען א minimal מעשה וואס האט אויפגעטון אלע דריי, און וועגן דעם איז ער חייב דריי חטאות. Beautiful gorgeous הערליך שיין. אמר רב פפא. אמר רב פפא. אי לאו דאמר רבינא סימן אחד לא הוי חטאת, סימן אחד לא הוי חטאת, איז סימן אחד, לא הוי חטאת. תיובתא. במאי מעשה? מעשה רבה. אי לאו דאמר רב הונא, סימן אחד, לא הוי חטאת תיובתא. ווען נישט רב פפא זאגט סימן אחד, וואלט מען נישט געקענט אפפרעגן פון חטאת. ווייל איך וואלט געקענט זאגן אז מאי מעשה מעשה רבה. אה, זייער פשוט. meaning, סתם, רב הונא איז דא מסביר די גמרא וואס אונז האבן יעצט געהאט. אונז האבן געהאט א גאנצע סוגיא. אונז האבן געהאט א הלכה אז רב הונא האט געזאגט אז אויב איינער שעכט א בהמת חברו כיון ששחט בה סימן אחד אסרה. האבן אונז געפרעגט א קשיא פון א חת פון די גאנצע ברייתא דארט פון חטאת. זאגט די גמרא די איינציגסטע סיבה וואס דאס איז שווער אויף רב הונא איז ווייל רב הונא האט מדגיש געווען אז ס'איז נישט פשט אז דו דארפסט א מעשה. פשט איז אזוי, די הלכה איז דו נעמסט א בהמה, רב הונא קומט זאגן א מורא'דיגע חידוש, אף פי שאין אדם עושה דבר שאינו שלו, דאס איז נאר אן א מעשה, אבער מיט א מעשה כל דהו, יא ווייל זאגט כיוון ששחט בה סימן אחד, ער וואלט פונקט אזוי געקענט זאגן כיוון ששחט, יא, ווען ער זאגט ווען כיוון ששחטה, וואלטן אונז געזאגט א מעשה רבה, יא, מען דארף א גמר שחיטה, דעמאלטס וואלט די גאנצע ברייתא לכתחילה נישט געווען שווער, דעמאלטס, דעמאלטס איז איז פשוט אז all three kick in at the same time, ווייל איך וואלט געזאגט אז דער כלל איז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, און וועגן דעם ווען דו שעכטסט נאר א סימן אחד, איז דעמאלטס איז האסטו נאכנישט די כח פון עס מאכן עבודה זרה, ווען האסטו א רעכט ווען האסטו א כח צו נעמען א חטאת וואס באלאנגט נישט פאר דיך ווייל ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער? און ווען האסטו א רעכט דאס צו אסר'ן לשם עבודה זרה? דאס איז נאר בגמר השחיטה. אה, בגמר השחיטה איז דעמאלטס all three kick in at the same time, ווייל שבת, עבודה זרה און שחיטה חוץ all would kick in בגמר השחיטה. אבער רב הונא האט דאך נישט אזוי געזאגט. רב הונא האט געזאגט כיון ששחט בה סימן אחד. אה, כיון ששחט בה סימן אחד אסרה. אויב אזוי איז געווען שווער אז לכאורה עבודה זרה אסר'ט ער שוין בסימן אחד, איז שבת און קדשים געשעט נאר ביי די צוויי סימנים, און ביי that point איז אסור בהנאה אסור בעלמא. און וועגן דעם איז די גאנצע סוגיא געבויט, סך הכל וואס רב פפא איז מעורר, אז די גאנצע שקלא וטריא וואס אונז האבן געהאט ביז יעצט, איז zoomed in אויף די ווארט פון רב הונא וואס רב הונא זאגט שחט בה סימן אחד, און ווען נישט שחט בה סימן אחד וואלט די ברייתא קיינמאל נישט געווען שווער, מען וואלט נישט געדארפט מאכן דער קומט אז מען רעדט פון א חטאת א עוף וואס חצי קנה פגע. okay. ואמר רב פפא. אי נאך א הלכה אין רב הונא'ס וועלט. אי לאו. דאמר רב הונא בהמת חברו, ווידער לא הוי חטאת תיובתא. יא, וואס וואס האט וואס האט רב הונא געזאגט? רב הונא געזאגט אז דו האסט גענומען יענעמ'ס בהמה און דו האסט גע'שחט'ן איין סימן, האסטו שוין גע'אסר'ט. זאגט די גמרא, אונזער גאנצע שקלא וטריא וואס אונז האבן דא געפרעגט פון די דריי חטאות איז number one געווען געבויט אויף די איין סימן, און די צווייטע נקודה איז וואלט נישט געשטאנען בהמת חברו. ווייל לאמיר זאגן ס'שטייט נישט בהמת חברו. איז דעמאלטס וואלט אלץ געמאכט sense. meaning אזוי, אויב די הלכה וואלט געווען דיין אייגענע בהמה, דארפסטו פארשטיין, א חטאת האט א הלכה ווי יענעמ'ס בהמה, ס'האט נישט א דין ווי דיין אייגענע בהמה, אפילו איז דיין אייגענע קרבן חטאת. פארוואס? ווייל ווען דו ביסט מקדיש א קרבן חטאת איז קודש קדשים, איז כולו להשם. און ממילא דו האסט קיין חלק אין דעם, ס'האט גארנישט מיט דיך. איז אויב אזוי, ווען נישט רבינו זאגט די גאנצע קשיא פארוואס ער איז פשוט מסביר, רב פפא מסביר די שקלא וטריא וואס אונז האבן געהאט ביז יעצט. די שקלא וטריא וואס אונז האבן געהאט ביז יעצט איז געווען געבויט אויף דעם אז רב הונא האט געזאגט בהמת חברו. בהמת חברו, א חטאת בהמת חברו. ווייל ווען די הלכה וואלט ווען געווען אז בהמת חברו קענסטו נישט אסר'ן, איז ווייטער beautiful. פארוואס? איז דעמאלטס וואלסטו געזאגט אזוי, דיין בהמה קענסטו אסר'ן בתחילת שחיטה, יענעמ'ס בהמה וואלסטו נאר געקענט אסר'ן בסוף שחיטה. און אויב אזוי א חטאת וואס האט א דין פון יענעמ'ס בהמה, ווערט נאר גע'אסר'ט סוף שחיטה, און וועגן דעם קען מען רעדן פון א בהמה מיט ביידע סימנים מיט אלע זאכן, מ'דארף שוין רעדן פון א עוף מיט א חצי קנה פגום, און ס'וואלט געווען gorgeous כפתור ופרח אבער די זרה doesn't kick in until גמר שחיטה פון ביידע סימנים. דאס איז ר' פפא מסביר, ואמר ר' פיפא, ואמר ר' פפא, אי לאו דאמר רב הונא, בהמת חברו לא הוי חטאת תיובתא, פארוואס? מאי טעמא? דידיה מצי אסר, דחבריה לא מצי אסר. זאגט גמרא פשיטא, וואס? רב הונא, ס'איז דא עפעס א הלכה מען דארף קענען זאגן אז דו קענסט שעכטן דיין אייגענע בהמה לשם עבודה זרה? מהו דתימא כיון דקני ליה לכפרה כדידיה דמי. וואס? ניין, יא, meaning אויב איינער איז, ניין, meaning אזוי, די די נקודה וואס רב פפא איז מעורר איז זייער פשוט, זאגט די גמרא ניין, ס'וואלט געקענט זיין אז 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 איך וואלט געקענט אנקוקן, ס'איז דא א וועג פון אנקוקן א חטאת, אפילו ס'איז נישט דיין אייגענע, ס'איז דא א וועג פון עס אנקוקן כדידיה, פארוואס? ווייל ס'איז דיין אייגענע קרבן, ס'איז א כפרה פאר דיך, און ממילא איז קען זיין אונז וואלט מיר כאילו די גמרא זאגט אז ווען נישט רב פפא זאגט דאס וואלט איינער געהאט א הוה אמינא צו לערנען די הלכה אפילו רב הונא זאגט נישט בהמת חברו, אפילו רב אפילו רב הונא רעדט נאר פון בהמה שלו, וואלט נאך אלץ איינער געקענט פרעגן די קשיא פון חטאת, ווייל ער וואלט געהאלטן אז חטאת איז כדידיה דמי, זאגט די גמרא קא משמע לן אז ס'איז נישט אמת, חטאת איז נישט כדידיה דמי, חטאת איז לשם, און וועגן דעם די גאנצע קשיא וואס אונז האבן דא געפרעגט פון חטאת, איז נאר ווייל רב הונא זאגט צוויי זאכן, סיי אפילו בהמת חברו און א חטאת איז בהמת חברו, אייביג, און סיי, איין מינוט, און סיי, וואס איז די אנדערע זאך? איך בין געגאנגען blank א second. און סיי, די איין סימן איז נישט א מעשה רב. זאגט די גמרא אז ר' נחמן זאגט, ר' נחמן ר' אמי רבי יצחק אמרי, ר' נחמן און יצחק אלע זאגן, אין אדם עושה דבר שאינו שלו. ס'איז plain נישט אמת. קיינמאל נישט אין אדם עושה דבר שאינו שלו. אונז האבן געזען אז אפילו די כלל איז אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אבער אונז האבן געזען אז אויב אסור במעשה איז דעמאלטס יא אדם עושה דבר שאינו שלו. זאגט די גמרא אז נועץ, ר' נחמן ר' אמי רבי יצחק דינגען זיך, זיי האלטן אין אדם עושה דבר שאינו שלו. מיתיבי, השוחט חטאת בשבת בחוץ, לעבודת כוכבים חייב שלש חטאות. ואוקימינן אז מ'האט איינגעזעצט די ברייתא בחטאת עוף בחצי קנה פגום. נו, טעמא דחטאת עוף, הוא הוא היא דכולהו בהדי הדדי קאתיין. אבל זבח לא, אבער די הלכה, מנהג אזוי, די הלכה וואס אונז זאגן מיר אז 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 אלע דריי קומען at the same time, און דאס איז דווקא ביי חטאת העוף מיט א חצי קנה פגום, אבער א זבח נישט. ואי אין אדם עושה דבר שאינו שלו, מה ראו חטאת העוף אפילו חטאת בהמה נמי, כיוון דקני ליה ל, אפילו חטאת בהמה נמי. יא, זייער געשמאק. זאגט די גמרא, אויב די הלכה איז אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, מיט א האלבע מעשה, איז אויב אזוי, איז לאז אים, איז איז דעמאלטס דארפסטו נישט איינזעצן, זעץ עס איין ביי א א זעץ עס איין ביי א חטאת בהמה, און דארט ביסטו נישט חייב נאר אויב דו האסט גע'שחט'ן די גאנצע שחיטה. זאגט די גמרא, די הבנה איז, זאגט די גמרא, כיוון דקני ליה לכפרה כדידיה דמיא. איין מינוט. איין מינוט לאמיר דא פארשטיין וואס איז געשען. די איסור גייט, נאכאמאל, דא דא איינער וואס שעכט א בהמה לשם עבודה זרה. so אונז, אויב דו גייסט, אויב דו גייסט האלטן אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו בתחילת שחיטה, איז דעמאלטס דארפסטו נישט רעדן פון א חטאת עוף. קענסט רעדן פון א חטאת בהמה, וואס דא דארף מען ביידע סימנים. און ס'גייט נאר ווערן אסור בגמר שחיטה. פארוואס גייט ווערן אסור בגמר שחיטה? by the way, סתם מ'דארף אויסרעדן. פארוואס אפילו אויב איך האלט אין אדם עושה דבר שאינו שלו גייט ווערן אסור בגמר שחיטה? לכאורה אין אדם עושה דבר שאינו שלו. די תירוץ איז ווייל ביי גמר שחיטה, רש"י מעורר, ווייל ביי גמר שחיטה האסטו למעשה געשחט'ן א בהמה לשם, איז דאס א בהמה וואס איז געשחט'ן געווארן לשם עבודה זרה? איז okay, אין הכי נמי. איז זאגט די גמרא אז זאגט די גמרא אז פון דעם אז מען מוז עס איינזעצן אויף אזא אופן, און די גמרא איז משמע אז כולי עלמא מודה אז מען מוז עס שוין איינזעצן אויף אזא אופן אפילו אונז האבן עס נאר איינגעזעצט אויף אזא אופן טאקע וועגן די קשיא, אבער למעשה די גמרא זאגט אז מען מוז עס איינזעצן אויף אזא אופן אז חצי עוף ביי חצי קנה פגום, איז אויב אזוי פרעגט די גמרא לכאורה פון דעם איז א ראיה אז אז אדם עושה דבר שאינו שלו מיט שעכטן איין סימן, זאגט די גמרא ניין היות א חטאת איז לכפרה איז יא. איז איז כדידיה דמי, און וועגן דעם מוזט עס anyway איינזעצן ביי חצי קנה פגום, ווייל, איין מינוט, ווייל ס'איז שלו, ווייל ס'איז שלו, זייער גוט, פשט אזוי, לעולם ביסטו נישט חייב מיט א מעשה פורתא וואס דו טוסט פאר א צווייטן, און די סיבה פארוואס די, איי לכאורה א חטאת איז נישט דיינס, right? א חטאת איז נישט דיינס. זאגט די גמרא, א חטאת איז יא דיינס, און ממילא אזוי ווי דיינס ביסטו חייב מיט א מעשה פורתא, יא, ווייל ס'איז דיינס, דיינס ביסטו יא חייב ביי א מעשה פורתא, איז אויב אזוי א חטאת איז יא דיינס, און וועגן דעם אויב ס'איז אויב ס'איז נישט א א חצי קנה פגום, איז די רגע וואס דו האסט געשניטן אביסל איז עס עט עס שוין ווערן אסור בהנאה און נאכדעם איז שוין נישטא מיט די אנדערע צוויי. ושלום.